Black Thought Thandwa sam leya namhlanje ayomini yaloo nto. Sithandwa sam kule nyanga ayomini yaloo nto. Sithandwa sam ndizilile. Sithandwa sam ndisebumnyameni. Sithandwa sam ndiva amazwi. Sithandwa sam ndiva izikhalo. Sithandwa sam ndiva izikhalo, ndiva amazwi abuhlungu woomama uWinnie, ndiva amazwi abuhlungu woomama uBrenda, ndiva amazwi abuhlungu woomama uAlbertina, ndiva amazwi abuhlungu woosisi River, ndiva amazwi abuhlungu woosisi Karabo, ndiva amazwi abuhlungu woosisi Uyinene. Sithandwa sam ndiva amazwi abuhlungu, bayandicenga bathi sihle bhala umbongo, sihle bhala umbongo, sihle cima umlilo, sihle cima umlilo, cima umlilo, sihle thetha namadoda. Bathe xa bethetha loo mazwi besithi thetha nala madoda, ndalaqaza ndajonga entshona ndajonga empuma, andiboni madoda. Ndithi mama uWinnie andiboni madoda, mna apha ndibona izikrelemnqa, ndibona ingcuku ezambethe ufelelwe gusha, ndibona amahlosi ahlala ehlosile ekhangelana nabasetyhini, ndibona utshaba kumzi wasetyhini. Madoda, ndizamile umcenga, ndizamile uthetha nani, ndibona abantu abarhuqa igama lethu belirhuqela edakeni. Uthe uSixhosa Sempondo, ungathetha ntoni nesithulu? Ingaba nizizithulu ngenene na? Ingaba madoda singaphinde siyilungise na? Ingaba kukho apho kwaphazameka khona entabeni? Madoda, ingaba kukho apho kwabhideka khona? Madoda, ingaba kukho isiko elingazange lichaneke? Ingaba kwakunomoya mhlamaxhego ayelila inyembezi echiphiza inyembezi esitsho ngamazwi abuhlungu? Ingaba xeshikweni amaxhegwazana ayebane ekhupha enxilini ecela kweyomntana? Ingaba nanivale indlebe? Ingaba kwakho umoya? Madoda, ingaba iyanonwabisa iindimbane zamangcwaba abasetyhini? Ingaba isikhalo sasetyhini siyanonwabisa? Mama uWinnie, andiboni madoda, andiboni madoda, ndibona izikrelemnqa. Mama uWinnie, ndibona abantu abahlaza thina, andisenalo igugu, andisenalo iqhayiya. Sisi Karabo, sisi Uyinene, ngendisithi lala ngoxolo, Black Thought ngendisithi ndizawubanqanda. Nto nje kudala nam ndizama ubhula lo mlilo, ndidinwa amagxa, ndithethile nabo koomamathe ndisithi ndiyinkukuma, ndizama ubabonisa umkhombandlela. Ndithethile nabo ndibabuza, abandiphendula ndisithi benzeni, ndisithi batye nto kabani. Bona basuke bazinkukhu ezisika umlomo, baphinda konzakalisa kumzi wasetyhini, kumzi waseGcuwa. Ndithi ndisivile isiganeko, ndathula ndangqukuleka, nam ebusuku andisalali. Sendineentloni zozibiza ngento ekuthiwa indoda, sendineentloni zothi ndiyindoda, sendineentloni zomisa owasetyhini ndithethe naye ndimcenge. Ndidanile, mzi wasetyhini. Ndithi mzi wasetyhini, usihle imbongi amabhanqo.